Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Türkü dalgası yarışması Beşalma küüyündä geçti. Gagauziyanın talantlı uşakları katıldılar bu meraklı olaya. Sţenaya kendi talantlarını gösterdilär genç türkücülär. Jüri azaları ayırdılar, seçtilär en iilerini. Büün studiyamızda tarıyıcılar, kardaşlan kızkardaş Mariya hem Vladimir Kösä. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Nasılsınız? Olsun. Çok ii, saa olun. Siz dä? Saa olun. Sän nasılsın, Vova? Hepsi islää. Hepsi islää. Nasıl keyfin, nasıl duyguların? Geçti gözäl bir festival. Siz dä oraya katıldınız. İsteerim, açıklayasınız kendi duygularınızı, kendi bakışlarınızı. Nasıl oldu acaba? Festival geçti islää. Diil hepsi, no aldı er. Halizdän geçti akına çok gözäl, çok meraklı bir festival. Ceviz ayın 15-indä, diil pek çoktan, katıldık pek çok küülerdän, bütün Gagauziyadan katıldı oraya pay alannar. Çok meraklıydı hem dä halizdän çok talant açıldı eni bizä. Gözäl. Neredän acaba geldi uşaklar, hem nesoy kategoriyalar vardı o yarışmada? Nicä taa ileri söledim, bütün Gagauziyadan geldi. Var onnar, kim yaşamêêr Gagauziyadan, burada duudu, onnar da Kişinövdan katıldılar. Çok meraklı uşaklar, taa büüklär dä. Vardı hem Komrat dolayından, vardı Vulkaneş dolayından da, vardı Çadır dolayından da. Beşalmadan da. Beşalmadan da? Da. Vardı, gözäl. Ne gözäl, ani uşaklar geldilär, katıldılar. Vardı nasıl onnarlan tanışasınız. Oldu mu tanışmaklar? Oldu. Oldu. Kiminnän tanıştın, kiminnän dostlaştın? Bän tanıştım Momça Vladimirlän, o aldı birinci er yarışmakta. Gözäl. Gözäl çaldı. Nu, gözäl, ani bölä festivallär birleştirerlär uşakları, talantlı uşakları, hem dä var nasıl örnek gibi dä görelim, kim birazcık bekim taa ii, kim birazcık taa lääzım kuvet koysun da hep ölä gözäl göstersin kendi talantını çıkarkana sţenaya. Ölä mi? Ölä. Ölä, gözäl oldu. Sevinerim, ani Gagauziyanın herbir köşecindän sizä, Beşalma küüyünä geldilär, gelmişlär Kişinövdan da taa gagauzlar. Gagauzlar duudular burada, ama yaşêêrlar Kişinövda, ama taa oradan geldilär Beşalmaya. Gözäl, ani duymuşlar, ani var bölä yarışma da geldilär da katıldılar. Ölä, halizdän pek gözäl. Kutlêêrız hepsini, kim önderici olarak bu festivali kurdu, hepsi kurucuları. Çünkü gözäl bir neet, ani açmaa eni yıldızları, ani Gagauziyanın göklerindä şılasın yıldızlar. Sanêrım ki, bu oldu. Sizi dä tebrik edip kutlêêrım. Ani siz aldınız, bilerim, Maşa, sän aldın ilk eri. Saa olun. Sän dä, Vova, ikinci eri aldın. Saa olun. Gözäl. Nasıl hazırlandınız? Nasıl oldu bu hazırlanmaklar? Çünkü festival hem yarışmalar, onnar çok hızlı geçerlär. Ama onnara hazırlanıncasına zordu. Sanêrım ki, kolay diildi ayırmaa da repertuar, hazırlanmaa da. Vova, nasıl hazırlandınız? Bana yardımcımdı benim kızkardaşım Maşa. Maşa? O burada. Hem benim bobam. Biz bilmedik, nesoy gagauz türküsünü bulmaa da, papa dedi, hem dä bän istedim Yaamurcuk. Ha, papanız yazdı, babanız yazdı eni türkü. Maasuz etti ilk sefer bu festivaldä, bu yarışmada. Doorudan sölediynän, Vovkanın türküsü Yaamurcuk, bobam onu yazdı birazcık taa ileri, ama bir erdä o taa ötmedi. Onuştan bu yarışmak pek gözäl kolaylıktı, ani bir küçük premyera yapmaa ona deyni, hem dä akına, ani bobamız bizim en büük yardımcımız. İnci benim türkümü, laflarını, muzıkasını yazdı o, inci Vovkanın türküsünü, gagauz türkülerimizi. Ama halizdän o pek büük yardımcı, neçinki o bizi dooru yoldan da götürer. Hem dä yardım eder o duyguları açmaa, angılarını biz açabilecez. Herbir türkü uymayacek. Ölä baktıynan. Ama bu türkü uydu. Bän bilerim, ani sän hazırladın iki türkü. Çünkü yarışmanın koşullarına görä lääzımdı bir türkü rus dilindä çalmaa, bir türkü dä gagauz dilindä, ölä? Ölä. Hazırlandın, üürendin? Bän üürendim türkü «Родина» rus dilindä hem gagauz dilindä «Yaamurcuk». «Yaamurcuk». Sanêrım ki, şindi var nasıl biz studiyamızda sesleyelim, nasıl öter bu gözäl türkü. Vladimir Kösä studiyamızda türküylän «Yaamurcuk». Hadi bakalım. Bizim Bucak gözäl, kıvrak, ama sıkça burada pek kurak. Serin soluk, kızgın havada, olsun yaamur duruk, umut salt onda. Gel, gel, bulucuk, gel yanımıza. Isla, yaamurcuk, gitmä hiç uzaa. Gel, gel, bulucuk, gel yanımıza. Isla, yaamurcuk, gitmä hiç uzaa. Kuşlar çalêr, ilin solunêr, ne pek gözäl yaamurcuk büün yaayêr. Fidannarda meyva büüyer, çok faydalı yaamur, hepsi seviner. Gel, gel, bulucuk, gel yanımıza. Isla, yaamurcuk, gitmä hiç uzaa. Gel, gel, bulucuk, gel yanımıza. Isla, yaamurcuk, gitmä hiç uzaa. Gel, gel, bulucuk, gel yanımıza. Isla, yaamurcuk, gitmä hiç uzaa. Gel, gel, bulucuk, gel yanımıza. Isla, yaamurcuk, gitmä hiç uzaa. Vova, kutlêêrım seni, tebrik et seni, senin bobanı, bütün aylenizi. Çünkü gözäl türkü öttü, ikinci eri aldın. Bu da gözäl, bu da ii. Sanêrım, ileriyä taa da ii hazırlanacan da alacan ilk erleri. Saa ol. Maşa, bilerim, ani sän dä çaldın, elbetki, gagauz dilindä, herzaman çalêrsın hep boban türküsü. Ölä, «Uyku» türküsü, bu boban türküsü, o yazıldı biraz taa ileri, bir mi, iki mi yıl geeri. Şindi ayırdık onu, incä uyan bir türkü. Bana meraklı, ani ölä koydular öndercilär, festivalin öndercileri niyedinä, ani ötsün türkülär hem rus dilindä, hem dä gagauz dilindä. Çünkü bilersin, ne kadar taa çok öter bizim ana dilimiz, o kadar taa çok biz açêrız onu, taa ii üüreneriz, üürenerlär te bölä küçük uşaklar, üüreneriz biz, sesleeriz, seni dä büük havezlän sesleyecez. Sän dä bu türküyü çaldın festivaldä. Ölä, saa olunuz. Hem dä bir meraklı iş, ani jürilär söledilär, ani esap aldılar, taa doorudan sölediynän, ani ikinci bölüm bu yarışmakta, neredä hepsi çaldı gagauz türkülerini, türküleri kendi ana dilindä, o taa şıralı öttü, taa gözäldi hem dä belliydi, taa pek açıldı uşakların talantları. Bu türkü dä, ani boban yazdı, Uyku türküsü. Onun maanasını birazcık annadacan mı? Ne var bu türküdä, ne açılêr bu türküdä? Bu türkü nicä bir monolog anasından kendi uşaana, angısı yatırêr, uyudêr. Doorudan sölediin, çalarkana bu türküyü, benim aklıma geler, nicä anam bana küçükkana çaldı diil bu türküyü, diil gagauzça, rusça türküyü çalardı, ama nicä beni uyudardı, o en sevgili kıpımnar küçüklüümdän, hem dä bu da türkü o daldırêr o aklıma gelän işleri. O küçük zamannara, açan gerçektän anacıın hem imää hazırlardı, ani evi tertiplärdi, ani yattırardı seni severäk. Sanêrım ki, şindi ölä, ama şindi birazcık başka duygular. Ama o küçüklük, o kalêr aklımızda hepsi insannarın. Sanêrım ki, bu türkü şindi ölä getirecek çoyun akıllarına, nasıl küçüklüünü geçirärdilär, nasıl analar çalardılar bu sevgili, gözäl yalpak türküleri. Bakalım. Bakalım. O zaman büün studiyamızda bakalım bu eni türküyü. Hadi bakalım. Gün geçti, avşamnadı, karannık çöktü. Ne oldu, geeri kaldı, ki tamannandı. Girkin lüzgär yavaşadı, ay pedalandı. Herbir can bu dünnedä uykuya daldı. Uyu, yavrum, ay pedalandı. Herbir can uykuya daldı. Yoruldun bütün gündä sän kaça-kaça, ama topladı avşam altına saçan. Bän sana çalacam türkü, sän, yavrum, uyu. Geçecek vakıt, olacan balaban boylu. Uyu, uyu, sän, yavrum, uyu, olacan balaban boylu. Yıldızlar göktän ışılêr, ne gözäl dünnä. Yavrum, dinnen, topla kuvet güdünä. Sän uyu tatlı-tatlı, gün gelecek eni, getirecek çok enilik. Koru kendini. Uyu, uyu, gün gelecek eni. Sän, yavrum, koru kendini. Sän, yavrum, koru kendini. Gözäl türkü oldu. Festival dä gözäl geçti. Bu yıl o geçti regional uurunda. İkinci kerä sizin küüyünüzdä. Nelär taa tutacınız aklınızda bu festival için? Bän istärdim sölemää, esap almaa, ani akına, ani bu festival açêr çok talant. Herbir bölümdä vardı pek çok talantlı uşak. İlk tä bölümdä, ikinci, angısında, yaş bölümündä, angısında Vovkan yaşında uşaklar çalêr, orada pek çok uşak, angıları halizdän çok becerikli sţenada kendisini götürerlär. Hiç utanmêêrlar, bän isteerim üürenmää. Becererlär kendisini göstermää sesleyicilerä hem dä etişmää onnarın cannarına. Pek bana deyni şaşkın iş, ani jürilär ayırabildilär onnarın arasında onnarı, kimä vermää er. Ama hepsi uşaklara verildi da nesä şiilik, baaşışlar, ölä mi? Baaşış, ölä. Hem dä istärdim dua etmää, ki hepsi uşaklar korkmasınnar, savaşsınnar. Bu pek gözäl bir opıt. Ani açmaa kendinä deyni nesä eni, hem dä göstermää kendini dä dünneyä. Vova, ne söleyecäm, uşaklar gelsinnär mi bölä festivallerä? Denesinnär mi kendi becermeklerini, kendi talantlarını bölä festivallerdä? Da, bän söleyecäm, ani uşaklar gelsin festivalä. Bän isteerim, ani olsun taa çok uşak, ani hepsi alsın er. Bu gerçektän önemli. Da, bu gerçektän önemli. Zerä açan geler uşaklar, herkez düşüner, ani te bän alacam ilk eri, bän alacam ilk eri, ama ilk er yok nicä olsun hepsinä. Ama kim katılêr, onnar da baaşış kazandılar, ama onnar da kazandılar. Bölä gördülär çok dostlarını, çok başka, bekim birazcık taa talantlı uşakları, angıları var nasıl olsunnar örnek. Onuştan bölä festivallär lääzım, ölä mi? Ölä. Buyurunuz da geliniz Beşalma küüyünä. Ölä mi? Çok mayıl olêrım sizä, sizin aylenizä. Alizdän nasıl kardaş, kızkardaş. Görerim, ani herzaman birlikteysiniz. Herzaman, ne soysa yarışma geçirilmesin, siz birlikteysiniz. Vova, nasıl Maşa sana yardım eder mi? Maşa bana yardım eder. O yazêr bek-vokal bana türkülerinä. Bana ne soysa türkü bulêr. Açan sän çalêrsın ya da bişey söleersin, o sana bekim yapêr mı ölä, söleer mi bekim, Vova, burada diil dooru, bölä lääzım yapmaa, bölä lääzım yapmamaa. Söleer mi bölä bişeylär sana? Nu, söleer. Olêr. Ama ölä baarışmaklar, bişeylär olmêêrlar aranızda ya da olêr, ama hızlı çözülerlär? Olmêêr. Olmêêr. Ya ne gözäl. Annaşêrsınız. Annaşêrız biz. Beenersin Maşayı, o senin kızkardaşın. Maşa da Vovayı? Çok beenerim. Onuştan da savaşêrız halizdän herzaman annaşmaa biri-birimiznän, küstürmemää. Hertürlü olêr yaşamakta, ayledä, ama taa çok zaman biz biri-birimizä savaşêrız olmaa dost. Nezaman taa derindän ölä açıklamaa, o olêr dost. Nezaman bekim söleer bişey, bekim giinersin gözäl, o sana söleer bişey, kompliment. Vova pek beener, bän evä geldim, yaklaşmaa: Maşa, я тебя люблю. Da öpmää yanımı. Bu kıpına çok ısıdêr canımı. Hem dä nicä sölenildi taa erken, ani biz hazırlanarkana da, konţertlerä hazırlanarkana, yarışmaklara savaşêrız biri-birimizä nasaat etmää, savaşêrız. Vova da bana nesä yakışêr sölesin, bän dä siirek, neçinki üüredicimiz evdä bobamız burada. Ama hep o kadar savaşêrız hep ölä bu iştä dä biri-birimizä yardım etmää, ilerlemää. Bobanız şansora çok yıl sıra vardı sizä yazêr türküleri, çok türkülär öterlär. GRT kanalında da, internettä dä göreriz, radioda. Ne acaba söleyeceniz bobanıza? Çok saa olsun. Onu çok severiz. Saa ol. Çok severiz, neçinki o bizä büük yardım bu iştä yapêr. O, biz onun işinnän bu uurda neyäsä etiştik. Halizdän onsuz, bän sanêrım, bu hepsi olmayacaydı. Sän ne söleyecän? O da yazmadıydı bizä türkü, biz çalamadık. O yazmaydı, siz çalamayacaydınız, da? Da, burada da yoktuk biz. Olmayacek da. Siz dä buraya gelmeyeceniz. Dooru. Dooru ki, analar, bobalar görärkän uşaklar, ani talantlı, onnara yardımcı olarkan, uşaklar da açılêrlar, uşaklar da çıkêrlar. Kimi sţenaya çıkêr, kimi başka yolu bekim alêr. Bölä festival taa olarsa da katılacan mı, Vova? Da. Katılacan. Elbetki katılacanız. İnanêrım, ani sän dä, Maşa, katılacan. Çünkü ölä bir ayledä, bir kultura aylesindä çalışêrsınız. Sizdä herzaman aylenizdä şennik, herzaman türkülär öterlär. Ölä bir gözäl atmosfera sizdä. Bundan da sizi kutlêêrım. Bölä dä olsun aylenizdä, saalıkta, ayakta, hem dä kısmetli olsun ayleniz, hem dä biz dä taa çok kısmetli uşak görelim sţenalarda, bölä gözäl yarışmalarda. Allah versin, saa olun. Saa olun. Saa olun. Siz dä, saygılı seyircilär, studiyamıza büün geldilär tarıyıcılar Türkü dalgası yarışmasından Beşalma küüyündän kardaşlan kızkardaş Mariya hem Vladimir Köse. Musaafirlerimi geçirerim, programamız da ileri eder. Saa olasınız.